Na mutegeri Mwenda Ubitia TV, Josephat Mwaure Ntomwenda, uria wawatikanite mirigone ya Park, orogi ntuku intali ikurukite ni tumbia mang'ang'aniro ya miundo ta uria akari ba ugoti batariritie. Bakiaria, barauga Josephat awatikanire mundene jwawe ni antu bakumenyekana aretigwa nawe, na igita ria kumuswa nirio agwatikanire rutere rwa Park. Kuri ntuku ya narua, nirio akari na aturi ba ugoti baimbiritie munda wao. Indi kiriga ni kwithirwa mwiri juju bariuga jutina icucu bimwe bia mwiri birio mutwe na maguru, untu buria bugite bitonekana mwankira thaa iji. Na nontu bwa kwithirwa thina cia miunda itamba kwithirwa ikithira ndene ya iturane ria Kianda, ni barombete thirikari gutonyera gutigira baria borogere Josephat bakugwatikana, nikenda kioto kiao gigakinyanira. Maritwa mbitawa Ezra Mbabu Muchai. Uni urakuite Mauro Josephat, agurite kasi nyoko nkatha, na ndina kitikiro kinene sana, nontu mantu jaya jekarika, tiga tuthirite thirikari. Ngwitikia last month, ni twari obisi, akuru ibari obisine ewe, kiumia kithiru, pastor ibari obisine ya DCC, ni bamwire nteto ii, na tuuraga o tukiuga, tuuraga o tukiuga, nontu uti wa muntu wa mbere kuuragwa. Na ndina kithikiro sana, ntaigua ringi twita kuthika muntu atina kiongo, gwita kuthika muntu atina kiongo ni mantu amanene sana. Na kambuge atiri, miunda ii nontu thirikari yukaraga yina njara miundene, na tika yukara yina njara miundene nontu ri bathimire miunda yetu. Nio thina yeyirire, na ibukara yaka thirikari ikabirite, ibakumenya chanjo yongo, ibakumenya baria bomba kuthiria mantu yao. Lakini indi so, gwikara thirikari ikabirite officers baria banyakuire miunda ii. Na kambuge atiri, thai kwina gang ira i miundene ira, na ni bakuthoga antu, na mwanka thai kwina curfew ira yikinya ara gutiumba gukinyika. Yontu ya mung'enti mbi, gutina thina buru, ka tweterete AR process, twi process nya gwetera AR, na inkwigua ndina kithikiro sana nontu muntu eterete AR na utikinya munda wawe, apart from ngiri na kwina thina. So thirikari nirite magaidi au, nontu ibakumenya. Ni wakumenya, na gikosi kiawe, na gatukuria gatukathira impara. Antu betu ntimenya nya na cukuru kathi kathomwa ringi nontu guti kurimika, guti ukinyika, igwikiri curfew. President naritire curfew. National wide yaritirwe, lakini wetu kwina curfew. Nontu bwa ndeto itiraraire, please thirikari ni orere ndeto iu yone. Na inkuromba inya ofisi ya Matiang'i ingilie kati ndio tuweze kuona kama tutapata kupata suluhisho ambayo ni ya muhimu. Maritwa yakwa Joyce Nkatha Maoro. Kii giturigaritie batwi, inagu ugoti, atukuthire impara, ana tutiona bia baritire mbeca cukuru, nontu tuthinirue, tutiona inya gwa gwita kurimira kanya kwandira, mwankira thaa ii mukuru okwa agwati, e mundane jwawe nya jutine nya kilimu, antu ba Kianda bamugwata bareta nwe, mwanka paki, bamung'era na bamugita kiongo na kuguru, na mwanka thaa ii biu bitionekanite bionthe, twitite kuthika kimwili kitheri, gitine inya kiongo, ka inya kuguru. Ankuria thirikari batwiri, atwikinya iriku? Tutiumba kwona gotubetera, kana mwankira mwanka thaa ii. Antu betha bagwati betha bendene mwanka thaa ii. Wi thaa ii ntinya na cukuru, ntimenye ikungaira nabo mwanka thaa ii, lakini Murungu atethia aki yonthe ikonekana, thirikari bunga yaturongeria. Haki yetu yo tukwenda yonekane. Urua awatirwe mundene oke? Mundene oke, nya yutina nya kilimu. Thaa ii ka twina kieba, twitite kuthika mwiri jutina kiongo, na sehemu ingi inya cia mwiri iteo. Kwou itukuuria twi, niki tukwirwa tugeta nao na silaha, tukeerwa twite nao tutina silaha, indi kwina bo bara baromeri beta nao bena silaha, niuntu bau bakugwata antu bena migui na ibanga, na bageta bakoorwa muntu, na thirikari itikujukia hatua, na tweta obisine ya DCC, gwatwika tukeerwa hatua ikajukua baadaye, tweta twanenkanira warrant cia bara bathithitie maovu, batigwatwa, tukeerwa warrant karatasi, twenda kuthibiticirwa ni ata turi amba kana ni ata batu tutiumba kwona haki, kethira ka tuti ba Igembe South, twirwe nontu bautwi kinya twi twajukia hatua ya kujukia, ya gwita kwirwira. Kethira thirikari ikurema guturwira nontu au tukinyitie ni gututayaniria batutayaniritie, tutayaniritue ni DCC, tugatayanirua ni MCA, kwou bautu tutina gutwariria, indi twithulumiwa ya antu batiri a Kenya. Irio tukuuria, ningi bautu twomba kwona haki? Ndio tunauliza county commissioner, hata sisi achukue jukumu, juu hata sisi tumedhulumiwa na tunafaa kupata haki, tunatetea haki yetu kama Wanakenya ama watu wa Igembe South, tuchukuliwe kama watu wengine, juu tumedhulumiwa mpaka kiasi tunaweza ondolewa mpaka kwa nyumba. Saa hizi tuko na hofu sana, hata watoto kwenda shuleni, tuko na hofu sana, hata Hii mashamba iko kando na mto Hura yote, hakuna mtu anaweza enda kulima huko. Sasa watu wanaenda kufa njaa juu hii season ikipita bila kulima kutakuwa na janga kubwa, na kama DCC ako na relief fund ya kutupea, atuambie. Kama ndivyo hataki kuchukua hatua, tujue. Mariitwa jakwa mbitagwa Tracy Karuki. Mbonyi ni mukuru wa witwa Josephat Maore, uria wombire kwona atia atirigirite e mundene oke, na bibi turigaritie iguthia tutigi kinya na anankia, twana tunini sana, twana inya tutiumba kwona mbegu o ringi. Kwa hivyo tukwithia twina kwitikira kunene, twashughulika bo tukaria maisha jau, tukona i maisha ya kuuma. Kwa hivyo tukuromba utethio ki thirikari, kenda yumba ututethia nkiruki muno bau batenderete nduki, twone bo baumba kubwithirwa nontu itu, at least itutigi thina inene, thina tukuria bo tugaitethia yo, kinya tukaia nontu twana tunini sana, kuri ithina, kwa kurima ithina. Ni atia ya kwaka rangi ka watroetetie atia? We wakari tu wetite mundene oke, kulaila munda uu, ritia ndarasa nini, au ni agwatirwe, na kuuma ntuku iu atooneka ringi. Onagwa pati imwe nusu nusu, pati ingi itikwinya kiongo gitonekere. Tu atukuua tukathike tu biu bionekete kenda inya aana bagwe bona kaburi au batoseka o bo ite gakuire. Uni mbitagwa Ambrose Michubu. Nkiripotera Vita TV, ndi muciini jwa Maua, mochari jwa cibitari ya Level 4, mbita Penzi Penzila.